Criada em 2009, a Rádio Cidade teve como objetivo inovar e marcar a diferença. Neste momento, tem como ouvintes a população de Santiago, Santo Antão, São Nicolau e São Vicente. Exatamente, tudu sabe nu sta li na palmanhã ki é super animadu li ku Rádio Cidade 91.1 e DJ Vavá Gossi pa nu curti Crioula, um pequeno sucesso. Ainda este ano querem chegar a cerca de 80% da população cabo-verdiana. Direcionada para o entretenimento e para a música, a estação afirma não esquecer a informação, mas sim optar por noticiários menos longos. Lidar com a concorrência não é fácil para a maioria das rádios privadas quando se fala no mercado da publicidade. A concorrência é sempre bom, digamos assim, porque se não há concorrência, ah, não temos o, o brilho de fazer a rádio, não tem aquela dinâmica de fazer a rádio. Temos, temos várias rádios, principalmente aqui na capital do país, mas quanto mais é melhor. Há uma concorrência desleal. Quando eu digo uma concorrência desleal, parte do órgão do Estado, o órgão estatal. Por exemplo, tem o subsídio do governo, que é bom, que é merecido, porque também faz um serviço público, mas asfixia a área da, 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 da publicidade no mercado, principalmente aqui na capital do país. Eles têm a ajuda do governo e mesmo assim continuam a fazer a publicidade. Eh, na minha opinião, deveria, já que eles têm o apoio do governo, deixasse essa área da, da publicidade para nós, os privados.